laouinou brezhoneg e vo pennadoù pepini zo lip da la a pez neus c'hoant diwar-benn gwallard. Setu dre vras penaos gant ar spered on eus labouret var an diskouezadeg-se. Setu evit hirio gant sked on eus divizet gellet pedi pev ar den a war ur bern diwar-benn gwallard evit eskem ganeoc'h diwar-benn a pez ebet gwallard. Setu are a zo ganeomp bezo Pierret Kermoal a zo em richenn amañ. Pierret a neus gret kalz studiadennoù diwar-benn a lennegezh vrezhoneg deus ar mare-se, Roparsemon, Youndrezen, Jakez-Rioù, a-gal a bet embannet gant an ti-embann Abel. Setu zel lennegel rik war a pez neus gret gwallard a pez zo interesant. Tristan Loarer a zo amañ a zo kelenner e skol-veur oazhon daou neus bet labouret var dres menos ar broadelez e-barzh a lennegezh vrezhoneg be skrive gantañ neus ket pell zo c'hwec'h zo levr zo bet embannet e galleg gant ti-embann Les Montagnes Noires a zo an titl a zo anthologie la littérature bretonne des origines à nos jours. A zo e galleg hag gantañ bezo bet meur aini o skrivañ diwar-benn gwallard. Erwan Upel, donc iz meus diskouezet oc'h neus skrivet un dezenn eus oa en daouil dek soñjdik diwar-benn gwallard. Erwan Upel zo e penn a gevrengeltiek e Roazhon hag neus bet studiet piz deuhe pe zo bet gret gant gwallard. Hag tudu al Lyon zo rener al Liam. C'hwec'h al Liam yo are zo et da heul gwallard gant em eus spered e gwallard na-eont la o displeg o dom andrase hag evel just e-barzh al Liam ez eus bet kalz pennadoù gant skrivanerien gwallard met ivez diwar-benn a pez ebet gwallard. Setu pez m'o oant d'ober nebet goulennoù deus out a goudeze c'hwi raio goulennoù deus out